Hamu do angka na hupangido hami. Na uli. I ma tutu. Jadi songon i ma di hamu raja ni pamoruon nami Sihotang si Raja Oloan. Nunga di jolo nami nuaeng pinggan panungkunan. Pinggan sitio soara, pinggan puti na so hariapan, singkat ni pinggan pasu na hot di hundulanna. Tangiangta ma on asa anggiat di sude angka pangidoanta, sai gabe panungkunan gabe ma on panungkunan horas. Nang songon i mangido hita tu Tuhanta Debata, asa di pinggan panungkunan on masumasu ma na di jolona, manghorasi ma na di pudina. Hot ma pasupasu di hita na marhulahula boru. Jala tutu ma sai anggiat ma tutu marhite angka tangiangta ba tondi ma na gabe panuturi. Di ginjang ni pinggan panungkunan on dipatupa hamu do dison parbue pir. I ma sian parbue siribur-ribur i jala parbue santi. Asa pir ma tong pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma tondinta na marhulahula boru, lujuluju ma nang angka pansamotan. Torop maribur ma angka pinomparta tu joloan on, santi ma dingin, santi ma togu. Di atas ni pinggan panungkunan on adong muse dipatupa son napuran sirata bulung. Asa tung rata tongtong partuturanta na marhulahula boru, sai anggiat ma di tangiangta tu di ulaonta sadari on di parsaoranta. Asa napuran sirata uruk, napuran mauliate, tapasiding ma tong hata muruk, jala tapalambok ma ateate. Di na mulak hami annon tu huta nami, dung denggan une suda ulaon on, dao do huta nami. Alai nang pe songon i, napuran tanotano rangging masiranggongan. Badanta pe padaodao, tondinta ma masigomgoman. Dison dipatupa hamu muse tanggotanggo na bolon. Na patuduhon laho patanggohon angka partuturonta. Jadi pataridaon ma tong na hamu raja ni pamoruon nami, hami ma raja ni hulahulamu. Dison muse dipatupa hamu do rupia na mararga, na pinatupa manang pinatomutomu ni pamarentanta. Jadi on hasoloman ni inanta soripada, sipalas roha ni situan na torop, nang songon i amanta raja. Antong amangboru, i ma rupia na mararga on na patuduhon ma on. I ma hamu patandaon hamu na mora jala pinompar ni raja. Jala nuaeng muse gabe pamoruon ni Simamora, i ma Simamora Debata Raja. Uli tulang. Jadi sai anggiat ma martambatamba di hita ria nang las ni roha. Dipasupasu Tuhanta ma tutu. Antong pasahaton nami ma di denggan basamuna na nipasahatmuna tu hami apala di tingki on. Dohonon nami ma, timbo ma dolok martimbang hatubuan ni simarhorahora. Amanta Debata do na martua na di ginjang, luhut ma hamu gabean jala laos ma. Jadi songon i ma, adong dison dipatupa hamu naeng huparsulehon hami ma jo. Olo tulang. Asa gabe pinggan panggabean di hami na mardongan tubu. Na uli. Jadi di hita na mardongan tubu pinompar ni ompunta Simamora Debata Raja Toga Simamora. Adong dison pinggan panungkunan, tabuat ma on tolu gabe taparsaulian ma on. Jadi tolu ma simartolu, tubu ma ngolungolu di hita na mardongan tubu. Asa sada ma on pasahaton ma tu pinompar ni Simamora Debata Raja hasuhuton ni ulaonta on. Jadi jalo ma, ho ma. Nah, sagi ma tu angka donganta i da. Jadi tu pinompar ni hahadoli ma on. Sude ma hahadoli. Purba, Manalu, Tarigan, dohot sude na marhahamaranggi Girsang. Jadi ho ma, bagi ma. Jadi nga disi pe hita sude ate, ianggo on ndang pola sisungkunon on. Ate. Las ma rohanta kan? Jadi ba songon didokkon angka umpasa i ma ate. Simbora ma jungku, pinsur ma pala saotik. Dapotan las ni roha hita luhut, alai sumurung ma unang ma pala saotik. Iya. Ai nang pe dapot porapora. Las do tong nang dapot sibahu, molo sude ma hita marlas ni roha, ndang pola jundang marlas ni roha molo pintor pamasuk tu angin. Taeksekusi annon, pos rohamuna. Nga itanda hamu ahu kan, annon ma hita desa. Jadi songon i ma nang di hamu raja ni pamoruon nami. Olo tulang. Jadi dison adong sannai na naeng siparsaulianonton sian pinggan panungkunan on. Olo tulang. Jadi naeng hupasahat hami ma on annon tu hamu, asa sada ma hatamuna, sada rohamuna, sada ma alusmuna di sise sungkun nami. Alani i amangboru, ba dalan tu parmonangan pangolusan ni angka pargonsi. Nunga dipasahat hamu tu hami nangkin pinggan panungkunan, hupasahat hami ma on asa gabe pinggan pa mangalusi. Boru nami, pasahat hamu tu paribanmuna. Mauliate ma di hamu raja nami, hulahula na burju, tulang na basa. Dipasahat hamu do pinggan panungkunan on tu hami asa boi gabe pinggan pangalusi. Jala dipasahat hamu do sada, mangido ma i asa tung sada roha nami, i ma na mangalusi sungkun dohot sisis ni raja i. Raja nami, tung mansai las do roha nami. Songon na nidokkon situatua ma inna, molo mardalan sian Pakkat tu huta ni Sibuluan, ingkon do boluson pintu bosi. Nunga do hupasahat hami nangkin pinggan panungkunan tu hamu raja nami, dipasahat hamu ma muse pinggan panungkunan on asa boi gabe pinggan pangalusi. Mauliate ma hudokkon hami tu hamu raja nami. Jadi di hita saluhutna angka pomparan ni Sihotang si Raja Oloan, adong dison sada dipasahat ni hulahulanta raja i Simamora, Debata Raja Toga Simamora. Asa sada hita mangalusi sungkun dohot sise ni hulahulanta. Alana sada do dison, songon na nidokkon ni situatua inna, didurung ma inna mandurung, laos dapot ma mangihut do sibahut. Alana holan sada do, ndang pola KKN na hudokkon ate, husimpan ma jo tu hajut ate. Mauliate. Denggan ma jo husimpan ate. Molo tung adong naeng sihol ni rohamuna, ro hamu mandapothon ahu molo naeng manambai. Boti ma. Mauliate ma tulang na burju, uduti tulangku ma.